non ke theklong lo la singhason hello backward nei lo hokalam lagi nang le tum kukierong le dam tame jaulin dam tame nang le tum pitai jol dam tame mongjang dam tame la pen karbia rong hala lang birik athoi dam tame la pen ke hak jirka ingkierong dam tame tar long dam tame nang li theklong product to war ave pin nilitum ke dam ta gypsy pensi to war ka liat dem si pang plong waret la si nitum ke leun la pen haladak nonta ghonta ke thom akeng pen dam nang ji la padim du upete hala arong kapre ka mang leun motorcycle anta leun ante matha tha hai la singhason IMSC tum si kaita EM ke jeplang veranta Prodip Singnar ningkan kripo EM ke do alang li hang da claim play that bangke la pen non mong omor sing tiso alang li ta la hang bakbe muka ke ron hakasu ke ron tapi ni si claim thurong di hek long lo ke mati anja phakso ta thilo amut pen ke amukak ta thilo anje to war bang silam pipede alang li tum kheti ke claim ji afan our side silam pipede alang tha he alang litum singhason alo nimpo chonong po ningka siklujon throk sipiduk po siklon throk ang bong pen suri thom ke beti ke long lang dam lo te sikloi jone kon po suri thom ke lo te suri pholo ne pilone silong chaji ante kopulo an hala ka sipiduk an apota than pedo economics ateng e than nang po mati gi halata ane ke long de suri thom kep kali la tu suri koi bak suri krepo wak silong chotiki ani ki dugore lugmati son ke la penang litum thek long lo singhason adang ni sita a hemanta ilitum karbia tum a hema bangke mat plasta mane inghan wit pola puchot anang ta ningkan proxy kep dam elo bang ningkan proxy kep kali ningkan thom kep lo ne ningkan ingkoi ang bong si jomang atum ke siksidul ot pang tang si alang litu ma hemate concrete ahem sai si non lang tha nili ka pachobe kali ro ahem edon erong pen arong ka prekeda matowar la arlo tabang alcatra ke thok atowar sai si hadake la ke iltum dak theklong lo ituma i em atum hang la klem te de lo puto me je therak le de lo ni